Waalaikumsalam. Woi penonton. Woi. Pagi-pagi makannya donat, abis makan langsung berenang. Kenalin nih, aneh, mantri sunat yang dah tentu dikangenin banyak orang. Woi penonton. Woi. Pagi-pagi makannya donat, enak dimakan sambil main. Emang ente mantri sunat, tapi kalau aneh lihat-lihat, ente kok agak lain. Udah beres ini? Udah lah, kalau belum beres ngapain aneh balik ke klinik? Udah berapa pelanggan nyari? Aneh baru balik, batin kopi kek, air kek. Ya udah nih. Nih kopinya. Nah, ini cemilan. Mau? Nih kalau mau ambil sendiri dah. Kok cuma setengah? Mana udah dingin lagi? Ente bawel, masih mending aneh kasih. Ya ente marahan baik, Cang. Bagaimana aneh pengen sabar punya mantri kayak ente?